Ngapain kamu? Nawarin kuburan ke ibu saya. Kamu nyumpahin ibu saya cepet mati ya? Kamu salah sangka, Dok. Kamu lahir, sekolah, sampai nikah aja ibu yang siapin kok, Nak. Nah, di sini ibu persiapin supaya kalian sekeluarga nyaman pas berziarah. Jadi Ibu udah nyicilnya udah lama nih, buktinya ibu masih sehat. betul. Ini banyak yang udah booking untuk dicicil Iya. biar ringan dan tidak memberatkan. Jangan kayak temen ibu pas meninggal dadakan malah sulit cari tempat dan keluarga bingung siapa yang mau bayar. Makanya, Lestari Memorial Park menjadi solusi. Di sini nanti bisa digunakan sendiri Iya. atau bisa juga jadi investasi. Untuk info lebih jelas, hubungi Lestari Bisnis Partner kami.